Улонлэн инъетэз — анай. Со бордысь потэ ог-огдэ гажан, яратон. Анай — улон сётӥсь но аслаз бадӟым сюлэменыз сое утись. Ижкарысь Эшъяськонъя юртэ Устинов ёросысь тужгес дано анайёс люкаськылӥзы. Соос пӧлын дышетӥсьёс, заводъёсын ужасьёс, вузкарисьёс. Котькудзы пӧртэмесь огазея анай луэмзы. Тани али лыктӥсьёс, ну, туж бадӟым тау карыса лыкто, малы ке шуоно, ми соосын ӵемгес пумиськиськом ужрадъя, кыӵе ке ужъёсын. Вазиськиськом мар ке ужрадъёс ортчытыны сыӵе, а чтоб соосыз куке празднике мед ӧтёзы, соос озьы ик шуо: ой, таӵе пе праздникез, может, валатэк но кыльысал ма. А тау туж бадӟым. Тау карон гожтэтъёсын 14 анайёс пусъемын. Шудо, чилясь синъёссы воректӥзы котькудзылэсь нимзэ вераку. Таӵе сӥлы каремзы нырысь ик герӟаськемын кунмылы оскымон, быгатӥсь кивоштӥсьёсты будэтэмзы понна. Уго пиналзылэн шудэз понна котькыӵе анай шуг-секытэз, куректонэз вормыны быгатэ. Озьы вераны луоно Ижкарысь Светлана Дёмышева сярысь. Кузпалэныз ӵош соос кык пиналъёссэс будэтӥзы. Пичиез пизы Алексы. Пичи пие инвалид, тани 18 арес солы луоз ини. Первой ик ужасько вал секыт, малы меда кузя луиз, малы, малы, малы. А сразу мон малпай, Инмар сыӵе мынам нылпи сётӥз, и мон сое должна нуоно. Эшъяськонъя юртэ люкаськем анайёслы ёросысь усточи пиналъёс яркыт но шуныт концерт возьматӥзы. Озьы ужрадэ вуэм котькудӥз анай шӧдӥз, валаз луоз, макем дано луэ вылэм анай луон. Валентина Русаева, Артём Кучин, «Мынам Удмуртие» телеканал.